Ҫӳлелле пӑхма ан ӳркен, ҫуртсем тӑрринче тумла пӑрӗсем ӳсме пуҫланӑ. Вӗсем ӳксе иртсен ҫӳрене амантма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӳрт тӑрринче хӗллепе пухӑннӑ юр шӑв-шавӗ анать. Ҫак пулӑмсене хирӗҫ ҫуртсене пӑхса тӑракан компанисем мӗнле кӗрешеҫҫӗ? Леонид Петров каласа кӑтартать. Ҫуртсем тӑрринчен юра вӑхӑтра тасатманран тӗп хулара икӗ инкек пулса иртнӗ. Вӗсенчен пӗри ак ҫакӑнта водопровод урамӗнчи вунпиллӗкмӗш ҫурт ҫывӑхӗнче. Кунта вунтӑватӑ ҫулхи ача иртсе пынӑ чухне унӑн пуҫӗ ҫине вуннӑмӗш хут тӑрринчен юр ӳкет. Вӑл аманса больницӑна лекет. Кунта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсем инкек пулсан тепӗр кунне кӑна тупӑнса килнӗ. Черетлӗ пӑтӑрмах та нумай кӗттермен. Нарӑс уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Ленинла Комсомол урамӗнчи ҫурт ҫинчен тумла пӑрӗ ӳкнӗ. Ун чухне 28 ҫулти хӗр суранланнӑ. Ӑна та тухтӑрсен пулӑшӑвӗ кирлӗ пулнӑ. Ҫакӑн пирки Следстви комитечӗн следователӗсем тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ, инкек мӗнле тухма пултарнине тӗпчеҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче шӑв-шав ҫӗкленӗ хыҫҫӑн ҫуртсене пӑхса тӑракан компанисем тӑрӑшарах ӗҫлеме пуҫланӑ. Хулари контроль управленийӗнчи специалистсем ҫынсен ҫӑхавӗсене пӑхса тухнипе пӗрлех кашни эрнере рейд ирттереҫҫӗ. Ҫурт тӑррисене, карнизсене тӗрӗслеҫҫӗ. Картишсене мӗнле тасатнине хаклаҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене тӗп хулари ҫӑраллӑ нумай хваттерлӗ ҫуртра тупса палӑртнӑ. Тивӗҫе кирлӗ пек пурнӑҫламаншӑн вӑтӑр управляющи компани тӗлӗшпе материалсене прокуратурӑна тата ҫурт-йӗр инспекцине ярса панӑ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗн Алексей Ладыков хушӑвӗпе Ленин районӗнчи нумай хутлӑ ҫуртсен тӑрринче юр кӗрчесене тата ҫакӑнса тӑракан пӑрсене кашни кун тасатаҫҫӗ. Паянхи куна районта 30 бригада тата тӑватӑ автовышка ӗҫлет. Ҫурт тӑррисене, картишсене вӑхӑтра тасатманшӑн коммуналлӑ тытӑмра ӗҫлекенсене кӑна айӑплани тӗрӗс мар пулать. Чылай чухне ҫынсем хӑйсем чӑрмав кӳреҫҫӗ. Сӑмахран, машинсене ҫурт ҫывӑхне лартаҫҫӗ те вара рабочисем тивӗҫне пурнӑҫлаймаҫҫӗ. Кун пек чухне автомобильсене эвакуацилени те пулнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.